Ada nili hemalong nili APHLC Ex Candidate lo non ke BJP lo non pin nang tum nada ka prangsi media aporte tum ke ba aport nang tum khan ka churu pajir lo basi pini ada nang cetong dondo la pualang ke dhorom teron alang ke APHLC ex spokesperson lo non BJP yang dun jual pasalang ke APHLC spokesperson lo apa ni dia ke ex candidate lo non ke BJP lo japan o alang tumbang ke members lo klembarim non tum klembarim matum lagi masih pini labangso media nang kahang nang kok alam thegala pulo arni sini nia prang dak cintong along APHLC CC Committee a Presiden akahai long kiram Teron niliphan kalili kalang lang alam niliphan arbok lo nili APHLC ci open BJP dam juilo for tarik kripli non ke dam tang tarik kripli arni sinili officially letum kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke ilitum kaching honai non MP lapen ex MP lapen CM ya mangno nili tum bang ho nili tum halda BJP join dun lo officially as halasu ke join duna joine dak chinthong along APHLC ke bobji angring thet tamlo lasuka phire joine si chinthong APHLC a committee amepu akhai long kiram Teron na bangke niliphan kalili kalang lang sinar bogdun lo nang karbok dun alang thigala puhelo BJP dun po our side long lote amarni party pensi fuji posi nili kaningje posi alang li akhai long kiram Teron na bangke ni thanar bok lo lasi lapuson kalili kalang lang nili ningjilong le pinalam kalili kalang lang nang karbok thap po bangke inut leader lote chok chedeji lapuson na bangke ahok alam si ningji nei yung sa ahok pet alidar yung sa lang li chikrongji lonte ahok alam si rada phamthani nili ningjilong le pinalam alang li narbok thabarat ke chokche lasi nili tum sorsaing tung te athema APHLC ing dukpik lang ki haji ta gali le tum ka sorsaji akama masawi BJP dun jo istani tum ka sorsa ponji akama masawi athe ki haji party gali lasi kupia posi nona bangke nili tuma phanang sorsa dun det lopor nona bangke li tum mastame APHLC ci open BJP kupia posi dun nang kokma la salam the bangke nili tum punang kokko la silahelo APHLC ke damtang nili tum chupiduglo nili hello ke klembarim ke klem ke cheng lin cheng abang pun nili hello emethang duk det boy det abe det pen setame nili tum ke klem chupidug lo chupidug pen rap det setame nili tum pangrum lo lapen abe det setame ke damtang setame nili ta candidate arjab dun lo ahok pet sinang jaji bon posi nili tum ta chitu dun lo bon sita aphie bangai kopilo central committee ameku akha jai ka thar alang li kachuma tha thwa bangke APHLC asongja angbong hiyansi kache sorsa new salong si kachipi kache sorsa kachi putot lason si alang lia bangke ni tum phanang jarong lo lapen ang tong ing tiga thara group pujai ka thara group la poson si alang li taxi alang li tim ni hason nang taxi alang li media thengno stame alang li party si vet angbong si kapre ka party son chi tin si alang li kalili kalang la alang li arbok lo alang tum party hijan leader yan ampong si alang li arbok lo jumeme juma kalili kalang lang si alang li arbok lo la sila puson party hijan songja hiyan ampong kacharbo kachi bohong kachi flak la sona songja lo li tum dudun thek lalo eson na bangke non tribal pen ilitum chupa hilo nai kichi ki biaso pen chupa hilo nangi ilitum alang tumabut nang ne etum tribal abut nai posi alang li ke dam tangar ni nang than lo nang than sa hok lo bon posi ni tum ta matha dun lo ki juda por ke la pugli det alang li bangke
hala lorin ti gogoi okil gogoi ke hai tum wang amat alang li pan pedok pon lot lo alang li Indian Airlines along dam lo hada ka bangke abonggali abehari akichi aso penang party thu toilo ke juda banganil tum han pilo nang epu non amake li tum kichi ke be abuta pangrom ponru bana po pak sin tum hanang than rong lo lasi la puson parlinlin parlo lu nang ki jalong abangke nili tum dudu thekhe lasi la puson parlinlin parlo lu nang ke ja joinisi nili tum abangke APHLC la leke hai jita kali lapen akam kichun jita kali unil tum mathasi nili tum APHLC ci open nil tum BJP non ruling government along nil tum ruling party along nil tum ching bidun lapen dolang alang li lapuson meeting wang lo pote hadake angtong 3 thara putu tarik haladake amo angtong ni 3 thara group pan meeting hangri lapuson lok si kedam tang tan tum pan na pin khat lo bohas da chakri la son sin tum pan na pin khat lo lapen long bok kedam tum pan boha chakri pan sin tum pan phun stanang kollo nang tham lo la son lo lapen long bok kedam tum ke la tum ke BJP long se paisa ke ban taho RSS lo taho bongo sena lo taho la son si alang li ir dun lo la si la puson na bang ke parlin paro lo long bang ke nilitum dudun thek the osi nilitum APHLC pen chi osi BJP long dun nang kok lo la alang li ke ajat along ta alang li ke anuvet chi pe thek de anuvet chi pe thek det alang li ke a sitin asong along phanda charbu ang lo hamphang asong kwan ma ke do kes e pen cheng lo organization kwan ma ke do alang li ke charbu dun ang lo kipu si tribal unity tribal chingri nangji etum khaisu an chingri nangji pu ate chingri nangji te ko pipo salang li ko pisi our organization asong be dalang li charbu lap lo lapen ke pipo si song si party si leader ang bong talang li ka charbu akam alang li claim lap lo nang jalin lap lo lasi lapuson keja thap keja pro song ja long abang ke parlin paro lo bang ke along asong ja ke ja party long bang ke tum dudu the the pusi nilitum stame matha pam me pusi nilitum non APHLC long ke claim active patum nilitum APHLC pen COC nilitum BJP dun lo kasi dupi gala non alang tu makai long kiram teron dak chinthong APHLC mei phu stamin phanapulo inu ta ponun e pon unma ponun e make non MP relief bi po so joining program bi po hala dak si alang nang thek long po la si dak chinthong along bangke nili tuning ri lo through media pe nili tuning ri lo APHLC along ke do arat an setame ilitum kamang hudu nai akama velo APHLC ke haijia party ta kali lapen ki unama se un e ada athe eletum dak lak krihinia population ang bongsi eletum ladak kar bianta ka chingri long le ka chu bhong pon lok polonte ko pusilitum ka hai po suri cap in koinat long lok second division ke long lok le election long e ke chogi gali la se la sona long abangke eletum dudun de dat nai neli chuning ri lok dak chin thong long la pen kar biang long dang APHLC tum stame ake hai jaiga thars asang ho ke ja a party APHLC long bangke chi odun lapsi non ilitum ruling along non akai ilitum ka ching honne CM tuliram ronghang ke claim ke dam ke me lapen ke longri longpat ka paching thura side along ilitum che rap che todun si akime pusi nilipuji ya pe ilitum chini lo alang li ke ja kam chunche puge ilitum non ke dam ta ilitum theklong alo athema alang li case ki pi soni son thom lo alang li non tribal ke election thu long le palang li case pilo Pawon Kumar right la hey up Ajit Kumar de alang tum pan case alang tum puthak case pilo sita case hai lo ma pini ningkan ner cap se cap par lo la sok case non in summary so nak thak selang li council voter list long pen ke che ke biamen than enang jipu alang li Guwahati High Court case pilo tahala sok case ta pini da council so drop that pen pini ha Gornorari deng dolo gornorari deng doko ka phi gornor approval pipe pu ta pipe dat ni tum case pi pu alang tum pi hailama pini pipe a case pu ansi dam julo ta pen re election ta dupo pu chekleon trok angbong dupo pu non chekleon trok ali kan hini non par elo dolo malase isi not a case ki pita alang li chupichun thek the lasi
pipo pang samri la puson la si ili tu mabangke karbiang long ke kroy APHLC fan ke kroy arab an ke ili tu manghudu nang nelo non ruling golf along ili tu ching bedun pen BJP along chipa ok dun pen ili tu kaching honai CM tuliram ronghang Dr. Tuliram ronghang ke claim ke dam ke me pen tim karbiang long ke claim ke dam ke me ka paching thura sai long cherap dun rong sa ke me usi nili ka du ka be karbiang long APHLC arab phanta nili chuning ri nang le ko pia ning che thesi BJP long ke join lo la ban nili ning che theke la hello ili tum non ke dam tang stame kaching thura war sai non chin thonga war pusita ke dam tang arnia bangke non il tum towar ave la he school ave non ke school stame da habai ti long stame central school na kimlo la pen towar stame non chin thonga kroi put adi ke non selam bom lo la he ili tum phanta na rab lo la pen batai sike muni tumen men claim de don esita alang li claim chet pe non kaching thura war sai lang li claim bom lo la sui ning kang sam se du lo la pen dolang ili tum dak sik sidula long ke tok do dim bang hala hello alang tum pulo non tribal atum election thulong le tapen vote jog long le pasi alang tum pulo APHLC ak hai jai ka thar asang hupen alang li prosar lo sida me sik sidula long ke tok do je permanent resident akitia so an ke election thulong vote jog long wala dak dulu an ke long se voter list long amen du tang nok lonte permanent resident la son chiplang det la si alang tu aphan ke than je phan ke ili tu men than tu ji pe ke akisung du aposi non ake hai il tum ka ching hon nei ake hai CM Dr. Tuliram ronghang alang li kamatha bangke isi ning ki doga bangke la hello alang li non chukadam tang song trophan accord ka che tok japon si haladak sit thong kepra pli tribal aphan ST aphan reservation alang li bilo bidet lo la son ak thak sa hala sit kep bangke dak tribal ta thurong non tribal aphan pidet ko selang kapache thang APHLC to pache thang sistame hada ka bangke tribal non tribal ta thur jamlong kusi kitu tasimon second step bangke etum chesong pen claim pen lo the second step bangke hala sit kep along sistame sit pho bangke ST aphan reservation lo te sit pho se hala tribal pen non tribal thur jamlo son si alang li sistame ala son si matha ponji kusi nili matha athe nili tum theklong lo Tripura long ta Tripura Autonomous Council pen isi high court long case pilo ye non tribal atum vote jog long le la pe election thulong le pa case pilo sistame hada bangke bang high court atum a case ama si reject that lo hada ke pu pilo tribal non tribal atum election thulong le puke ke khang ama se awi kusala da high court pen pangda kasi voter list along amen ke du la pen permanent resident an ke halada election autonomous district council along election thulong la pen vote joglong kusi Tripura high court pen ke la salam pangdak lo kasi non bang ke Tripura long ta ya la son si mathalo la pen istin nang gilang keceng ako nang li siksidol si pangtang nang li pulo non bang ke nang li so siksidol phan nang li claim pon pilo ga alam bang la pulo ke dam tang bang ke siksidul ko antong arlu kitok te ne hala bang ke nilita porhe pame melo banang thang lo proilo non stame non bang ke nilita porhe pame lo athe mahala dak tribal ape non tribal ke thurji provision ta hadak do tasi siksidul pangtang nang ne od nang ne po bangkali siksidul pen pangtang nang ji sistame as a provision na teng pen dam si ilitum hala bang e claim nang ko hala bang ke dam tang MEC election ho nang li phan tangka chuan dat tuliram rong hang along pen nang li phan ong dung chen thong along APHLC ke ya bang pu nang li phan ardi nang pipon pedet kupia joinela la ke ni li phan tangka chuan dat ko ke alang tumang hu pen barchot la ko bang chok ti beji alang tum approve pe klang theng ni la mang ke ko dak sini ga chuan ma kupiar ni sini ga chuan dama hala so approve ke dam ni ak ili tum ka cheng honai CM Dr. Tuliram rong hang ahem nili damlo nili press meet piat lo lage chinthong arat ki sung ke boy towar ka ve me lang ka ve hospital ka ve school ka ve alam sin nili kudam pusin nili press meet chipiat lo lapen dake chinthong la APHLC president la pena secretary ta hala suhut press meet ki pi hut bang lo na chitong dun lo
asi hala sud clear alam si nili pulo hala sud clear alam si pulo nila so farmasi cing kidam pulo ante nila press meet pi det pen ke news klang det pen ke ante BJP tum a replies doluma jela ke kali tuar alam ne nang ke pu kali na cing ki kali BJP nang adun lo la ke BJP si na chipa ok dun lo pu a replies piluma ave people lo lagi nili hala sud ke BJP lege dun kali ya pela isilo isia bangke ake hai long kiram teron nilphan isina karbok dola MEC election ke tang pen sia mehem ke dam pen hut pen si APHLC long than pet lo kusin ni phan ne pu sitail tum ke dam tang December achi close tamen ni dak lang tu gopam along tan ni meeting dun la pen hala su hut press miss ta ini lo alang tum han tawang lo la pe alang tum sitame hala ke dam tang an ke alang tum sitame ni phan meeting hai tan hang no bom ni ta chitong dun bom gal ke kasi lahe alam bangke nili phanang karbok tap poisa chu endet hopi mit ho lai bangke nang karbok tap lage approve piklang e pulonte ili tum lage ka bisas ya kam tawe nili pini ha kelkata dam lu alam ning ye chod chok deji halada approve si hada kelkata ajab tam lu pu hala so approve si piklang na ko so taksi nili phan poisa chu endet pu nang karbok ke alang tum ang humen si barcho approve ke rap phan piklang le la son abang ge than pa mang hu thap te de nei pu bang si nili hin pen chunang rijong si rara phanong si ke japa meji leaders ake mesi chekrong ji plonte ile tum na son than tap than pru bang ke la son bang e kalidet nai usin nili hin pen alang tum phan sta me chuning ri